Mag-smile ka na. Ayoko na naiyak sa picture. Isasend natin to kay teacher. Dali na. Smile. Dali. Count ko ng 3. 1, 2, 3. Mag-smile ka. Smile. Smile. I want you to smile. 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 1, 2, 3. Smile. Ba't ayaw mag-smile? Hindi ka nag-smile. Smile ka na. Dali na. Dali na. Oh, ganon ka, ganon. Tapos smile. Yan. Hawakan mo na maayos. Hindi kikita ang mami, tsaka ikaw. Smile. 1, 2, 3, smile. Smile. Ngiti-ngiti. Ganon. Very good. Oh, ba't may luha? Ba't may luha? Tsaka may sipon. Ito pa. Patapos.